El ronquido genera varios problemas de salud, principalmente que no descansemos bien. Genera alteraciones en nuestro comportamiento. El ronquido profundo, en el caso de los niños, genera que estén muy inquietos, que no pongan atención a la maestra, que tengan alteraciones en sus calificaciones, por ejemplo. En el caso de los adultos, como roncan y no duermen bien durante años y felices días, son personas que durante el día se van durmiendo. Son síntomas que nos pueden hablar que estas personas no están durmiendo adecuadamente. A la larga, también puede provocar alteraciones cardiovasculares.